tegelikult õpetaja oma isiksusega alati väga tugevalt mõjutab õpilasi. Kas või õpetama selliseid väärtusi nagu ligimese austamine ja ausus. Ma praegu õpetan peamiselt ajalugu ja ühiskonnaõpetust. Ja sageli on sellised ained on kusagil päeva lõpus, mida on siis seal reedel 8 tund, siis on võib-olla õpilane võib-olla ikka väga, väga väsinud. Aga kui ta äkki avastab mingisuguse sellise tõe, millest seda ise on uskunud, aga mille äkki on keegi kunagi 2000 aastat tagasi välja öelnud, et kui sa märkad äkki õpilase silmis mingi sellist äratumise sädet, et midagi jõudis kohale, et siis on see, mis on enda jaoks väga, väga, väga motiveeriv. Ma ei tea praegu küll ühtegi teist tööd, millega mind võiks nagu ära meelitada, et see, mis sa tagasi saad, on õpetaja töös ikkagi nii vahetu. Õpetaja amet on selline amet, mida on igal ajastul vaja, on vaja olnud, on ka praegu. Miks praegu on põnev minna õpetajaks õppima? On kindlasti see, et kool on väga kiires muutumises. Väga palju moodsaid e-lahendusi on tulemas või juba koolidesse jõudnud. Kool on ühiskonna arengust selles mõttes ees, et noored inimesed on need, kes kujundavad ühiskonna tuleviku tervikuna. Et kui sa tahad olla oma ajastust ees, siis on mõistlik järgida noori inimesi. Õpetajamet on väga tänuväärne amet. Ta annab sulle väga palju tagasi ja hoiab noorena.